Дубайда кәсіп ашатын отандық бизнесмендер көбейді. Бір жылда Біріккен Араб Әмірліктеріндегі іскерлік кеңеске мүше отандық компаниялар саны 30-дан 600-ге дейін артқан. Әрі Қазақстан аймақтағы барлық кәсіпкердің басын біріктіретін Дубай Чемберс ұйымына ресми тіркелген Орталық Азиядағы бірнеше ел атанды. Тараптар арасындағы сауда айналымыда жыл басынан бері 25%-ға өсіпті. Оған әмірліктердің инвестициялық және логистикалық тартымдылығы себеп дейді бизнес өкілдері. Оярта налогы 5% налог жүрет тек қана, басқа оярта ешқандай налог жоқ қазіргі таңда. Ешқандай бюрократия жоқ, компания тіркелу өте тез. Бір-екі сағатта тіркеліп ашылады. Бізде қолымыздан келгенше көмектесеміз. Компания тіркелу жағынан, юридический консультациясын, банкта счет ашу жағынан қолдаймыз. Оған біз ешқандай ақы алмаймыз.